Halo guys, kita kali ini jalan-jalan ke Brastagi. Namun sebelum kita ke sana kita membeli bekal dulu guys. Pergi bareng keluarga besar Dekusno. Kita sedang membeli bekal paha ayam. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. I don't tell myself it's fine to Guys, kita sedang naik ke puncak gunung Brastagi. Udaranya dingin. Cocok. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Oke guys, ini kita istirahat sejenak karena pendakian tadi tinggi guys. Jadi keretanya banyak yang nggak sanggup. Jadi kita dinginkan dulu di sini. Di sini pun pemandangannya indah. Kita lihat rumahnya kecil-kecil guys. Itu gunungnya tertutup awan. Pokoknya pemandangannya indah guys. Ini masih sangat-sangat alami sekali. Pada ngambil foto untuk kenang-kenangan. Jadi nanti kalau kita mau kesini rame-rame, siap. Semakin rame semakin mantap. Ini kita jalan potong ini dari mana tadi kita? Kuala ya. Kuala. Guys, ini jalannya kelok sana, kelok sini, kelok sana, kelok sini. Jadi kereta kita berasap guys. Keretanya berasap luar dalam. Buka belakang. Jadi ini istirahat ketiga. 3 kali kita sudah istirahat untuk naik dari sini. Sekali lagi ini adalah jalan potong yang dari sana, dari Bahoro. Bukan jalan besarnya. Jadi naik bukit ya. Ini istirahat ketiga kita. Oh, kenain aku. Oke, kita lanjutkan lagi. Belum sampai ke puncaknya nih guys.
was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within the castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went the worst away, so afraid, all alone. They want her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark, and something can creep in. It don't have them to worry, just follow everywhere I go. Some of the mountains of valley low. Everything you've been dreaming of, just let me in. Mau foto kok terpencet video. Ay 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 ay. Oke guys, itu adalah Gunung Sinabung. Nah, kita akan melewati itu nanti. Gunung iya, nah, nggak apa-apa. Gunung Sinabung. Ini pemandangannya luar biasa. Oke guys, ini di belakangku ini Gunung Sinabung yang kemarin tuh erupsi. Itu bekas-bekas paretnya tuh, bekas laharnya. Jadi banyak tanaman-tanamannya mati dan ini hijau kembali dia guys. Sama keluargaku. Mak, ambil mak. Ini jalan nano nih. Oke guys, ini dia Sinabung. Ini udah paling dekat nih. Karena apa ya? Bawahnya jurang. Nah, tuh. Itu air terjun itu guys di bawah. Sinabung lagi tertutup awan hujan. Jadi kita nggak bisa melihat puncaknya guys. Ini di bawah ini hutan bambu. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens.